Hasteo corona bemarni manjaknairokni bangmarino naisigwi haino hai phainai 17 January salmarini simi phainai 30 January salmari jora mwthakjak tongnai pre-primary ni simi class 7 ni class naharmung. Phiyaba college tei university beremni rwngsrwngnairokni exam swkango sajak tongmani salono naharjaknai. Cha salo secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha haste rwngbedekni montri Ratan Lal Nath. Bangma swkhe teibo se bangrwrwgwi phaio hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari. Night curfew phwnangjakmani yagulo bo bathaknani bwkhak ya hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani. Pha salo hasteo kwtal khe haino hai tei 1007 lukurokni bwsago manjakha corona bemar. Swrang salo hasteo positivity rate 10.58%. 1007 positive case ni bisingo salthang hangkhoro jottoni slai kwbang corona bemar manjaknairokni bangmari. Kwrak salo salthang hangkhoro bebagwi 576 lukurokni phaikha positive report. Hasteo corona bemarni manjaknairokni bangmarino naisigwi haino hai phainai 17 January salmarini simi phainai 30 January salmari jora mwthakjak tongnai pre-primary ni simi class 7 ni class naharmung. Phiyaba college tei university beremni rwngsrwngnairokni exam swkango sajak tongmani salono naharjaknai. Cha salo secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha haste rwngbedekni montri Ratan Lal Nath. Hasteo corona bemarni chachararokno twiwi cha salo video conference ni bisingtwi kaisa kokchap panda khlaimani school education tei higher education ni ojamarok. Kokchap pandano twidulkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Kokchap pandao hasteni rwng srwngnai chwrairokni sakhamno naisigwi rwng bedekni joto ojamarokni gosimungo phainai 17 January salmarini simi phainai 30 January salmari jora mwthakjak tongnai pre-primary ni simi class 7 ni class naharmung. Phiyaba college tei university beremni rwng srwngnairokni exam swkango sajak tongmani salono naharjaknai. Kokthum pandao kok sana thangwi abo haino saklaimung rwkha haste rwng bedekni montri Ratan Lal Nath. কিন্তু যদি দেখা যায় কিছু সংখ্যকের জন্য বিরাট ক্ষতি হয়ে গেল, মেজর অংশকে আমি সুযোগ দেব না কেন? আমরা চাইব যে সবাই উপকার হোক, কিন্তু আমি যদি ধরে নিই আপনার সাজেশন অনুযায়ী, স্বাস্থ্য দপ্তর এই কথা বলছে না, আপনার সাজেশন অনুযায়ী ধরে নিলাম যে আমি বন্ধ করে দিলাম, তাহলে কি ভ্যাকসিন পাচ্ছে না এবং এডুকেশন লস, এতে আমার বিরাট সংখ্যক প্রেজেন্ট হচ্ছে। আমরা যে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, বেশি মাত্রা যতটুকু সম্ভব, একজনের ঘর নেই বলে আরেকজনকে আমি ঘর দেব না, সবার ঘর যেদিন হবে সেদিন ঘর দেবো, এটা তো হতে পারে না। পর্যায়ক্রমে সবকিছু করতে হবে। সুতরাং আমরা চেষ্টা করছি যতটুকু, এই জন্যই আমরা ভার্চুয়াল প্রোগ্রামের করছি। আর এটা আপ টু 30th, 30th এর পরে আমরা চাইছি যে একদম উচ্চ স্তরে যেটা যাচ্ছে, সেটার পরে আমরা 30th এ, 29শে আবার একটা রিভিউ মিটিং করব, then will decide. আজকে 15 তারিখ, অল্প কয়েকদিনের জন্য। এখন যেহেতু এক্সট্রিম হচ্ছে, এটা কত এক্সট্রিমে যায় এটা দেখার ব্যাপার আছে। এবং আমরা তথ্য নিয়েছি যে এই যে শিশুদের ক্ষেত্রে খুব বেশি এফেক্ট হচ্ছে না, তবুও আমরা এই জন্য প্যারেন্টাল কনসেন্ট রেখেছি। কিন্তু প্যারেন্টাল কনসেন্টের কথা বলে আমি যদি সব বন্ধ করে দিই, আমার কিন্তু লকডাউন হয়নি। যেহেতু লকডাউন হয়নি, আমি কোন অজুহাতে স্কুল বন্ধ করব? সবার কথা চিন্তা করতে হবে। আমি দেখব শিক্ষাক্ষেত্রে যে ক্ষতি হয়েছে গত 1.5-2 বছরে, এই ক্ষতি যেন মেজর ক্ষতি না হয়। ক্ষতি হয়েছে, আরো ক্ষতি হোক, এটা তো হতে পারে না। Kokthum panda montri Ratan Lal Nath teibo saklaimung rwkha, class 8 ni simi class 12 o porinai chwrairokni class swkango naharjakmani hai kheno naharjaknai. Phiyaba 50% rwngsrwngnairokno twiwi simino naharjaknai class hwnwi. Rajakhor Ogilini simi Prodomni kokthum, Chini Khorang.